Pamiarsa, upacara melasti pinaka edan ring rahina Nyepi sane sampun kamargiang umat Hindu ring Denpasar tanggal 7 Maret warsa 2024. Krama ngosekin Pante Padang Galak, Denpasar Timur, tur puncaknyane mamargi ring tanggal 8 Maret sane katarkayang karauhin olih dasan tali pamedek saking 10 desa adat. Ngembel amongan ring sajeroning raksa tur mestikayang pamargi inucap mamargi antar, Kapolsek Dentim, Kompol Nyoman Darsana, kasarengin anggotannyane sayaga ring genah-genah sane kalintangin olih krama sane jagi melasti ka Pante Padang Galak. Upacara melasti ring rahina kapertama ring Pantai Padang Galak, galah semeng rauh saking Desa Adat Tonja, Tainsiat, Peguyangan miwah Ubung. Kompol Darsana ngwewehin ngawit galah 2 tengai kalanturang olih sawatara desa adat antuk magiliran, raris puncaknyane katarkayang mamargi ring rahina Sukra ngawit galah semeng tur sida kantos galah wengi. Polsek Dentim sane kawantu olih Polresta Denpasar miwah Polda Bali ngraksa katreptian saha ngatur arus lalu lintas, rumasuk selantang margi sane kalintangin tur ring wewidangan Denpasar Timur, mangdane upacara inucap sida mamargi antar. Personil sane katedunang wenten 21 diri sane rauh saking unit Lantas, Babinkamtibmas miwah Sabhara. Wenten taler pangamanan tertutup sane kaulengang ring genah parkir. Katarkayang ring rahina Sukra wukune mangkin, ngwetuang macet santukan krama Desa Adat Kesiman jagi melasti ka Pantai Padang Galak antuk mamargi. Kertanegara, Bali Post, nguningayang.